үхэр жэлдэ амгалан тайбан, элүүр энхэ, сагаан сэдьхэлтэй, буян хэшэгтэй, ута наһатай, удаан жаргалтай, хани нүхэдтэй, хүндэтэй, үбшэ зоболон мэдэнгүй, ажалдаа амжалтатай, бурхандаа табиһан далгатнай баян хэшэгтэй байг, бурхандаа үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээжэтэй байг. Баруун таладаа Бурхан багшын һахюулгатай, зүүн таладаа Зонхобо бурханай түшэгтэй, ара таладаа Абида бурханай абаралтай, орой дээрээ оршон баани ошотой, буурашагүй буянтай, даашагүй далантай, мүнгэн шэнги мүнхэ наһатай, утаһан шэнги ута наһатай, үнэр баян ажаһуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар!